Singx Nzung 118. Dor-ziec weic zuqc Ziouv njoux ninh nyei baeqc fingx. Oix zuqc dor-ziec Ziouv, weic zuqc ninh longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Bun I^saa^laa^en Mienh gorngv, ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Bun Aalon nyei zeiv-fun gorngv, ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Bun yietc zungv taaih Ziouv nyei mienh gorngv, ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Zuqc kouv naanc wuov zanc yie heuc Ziouv. Ziouv dau yie yaac bungx nqoi yie. Maaih Ziouv tengx yie, yie ziouc maiv gamh nziex. Baamh mienh haih zoux haaix nyungc bun yie? Ziouv caux yie yiem yaac tengx yie. Yie ziouc mangc buatc nzorng yie wuov deix win-wangv zuqc suei. Ndaauh kaux Ziouv se gauh longx kaux baamh mienh. Ndaauh kaux Ziouv se gauh longx kaux zoux hlo nyei mienh. Maanc guoqv nyei mienh weih gormx yie. Yie dengv Ziouv nyei mbuox mietc ninh mbuo. Ninh mbuo weih gormx yie, fei bung weih gormx yie. Yie dengv Ziouv nyei mbuox mietc ninh mbuo. Ninh mbuo hnangv mueiz nor weih gormx yie. Ninh mbuo hnangv buov njimv lomc nyei douz daic siepv. Yie dengv Ziouv nyei mbuox mietc ninh mbuo. Yie zuqc ninh mbuo fongv seix nyei, bun yie kaav deix ndorpc. Mv baac Ziouv tengx yie. Ziouv se yie nyei qaqv caux yie nyei nzung. Ninh benx yie nyei njoux en. Muangx maah! Yiem kuv mienh nyei ndopv-liuh maaih njien-youh caux hingh jiex nyei qiex aengx cuotv gorngv, Ziouv nyei mbiaauc jieqv buoz tengx hingh jiex. Ziouv sung ninh nyei mbiaauc jieqv buoz faaux hlang. Ziouv sung ninh nyei mbiaauc jieqv buoz tengx hingh jiex. Yie ziouc maiv daic mv baac duqv ziangh jienv, yaac zunh Ziouv zoux nyei sic. Ziouv dingc yie nyei zuiz hniev nyei, mv baac maiv bun yie zuqc daic. Tengx yie koi nqoi zaangc Tin-Hungh nyei gaengh, weic bun yie haih bieqc mingh dor-ziec Ziouv. Naaiv se Ziouv nyei gaengh. Kuv mienh duqv yangh naaiv bieqc. Yie dor-ziec meih weic zuqc meih dau yie, yaac benx yie nyei njoux en. Gomv biauv zaangc nqemh cuotv wuov norm la'bieiv zungv benx an biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov norm. Naaiv se Ziouv zoux nyei sic, ziux yie mbuo nyei m'zing mangc. Yie mbuo buatc mbuoqc horngh haic. Naaiv se Ziouv liepc daaih nyei hnoi. Yie mbuo oix zuqc yiem naaiv norm hnoi njien-youh a'hneiv. O Ziouv aac, njoux yie mbuo maah! O Ziouv aac, tov tengx yie mbuo haih zoux duqv ziangx nyei. Tov ceix fuqv bun dengv Ziouv nyei mbuox bieqc daaih nyei mienh. Yie mbuo yiem Ziouv nyei biauv. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo. Ziouv se dongh Tin-Hungh. Ninh yaac ceix njang bun yie mbuo. Longc hlaang ndoh jienv fongc horc ziec weic jiex zipv nyei saeng-kuv yaac dorh mingh taux ziec-dorngh nyei jorng. Meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie oix dor-ziec meih. Meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie oix taaih meih weic hlo. Oix zuqc dor-ziec Ziouv weic zuqc ninh longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh.